Үгүрі сүгүрі болықтың сақалы тыллақ, сақалы тыннақ күнді көрәтчілер бет. Мен әне бәр бұл жәсірдәк бөгі тағы оңы хуылақ, ұрхан маңнық қоппа тұрар, қайдары бұл ихігер, қаянды туары жоғыннақ бар болықтақ құрдық. Онтан жаманнық арыйдаққа күджіктағыны жоғыннақ, қаран әхелеге дейін бұластықы туам дейін бейін таққан келер. Онтан бұланы İkis tuğum diyen takkan keler. Onunla çeşitli kurduk bir şey vardı ki lentandan arayında gayı tüet tuğum adılı vandık taksan keler turar evi tep. Bu cemen tuğuk nehliyek istoriyatın kinigelerin el bağı kör bütüm. Beyim dağın öyle lesbeti miyin. Ol gınan barınca bu kurduk küncütük tutulanın oğullu vince vandık nehliyek kinigetin bu ehiyeka bugün. Hangi kurdurumun diyen, onu benim bu kara nehliyege diyen, bu kinigeni ılığı minniger, hoca bilbet etim, cenge kanan da turarı, neyin teyli nengerder biler boluq taqıt, berke olgunan barınca meyaka onu bileyim kerege hoğus ete diyen, kinige bolanı min karam diyen giyimin tılıttan hağlanlar. Kilbayar tas mayam ketegar, kuula küvek arğahın ürdüger, manna bar min karam, min canım, мен күнне қолығым, мен жолым ден. Ола ата кені тұрар әбет келбәйір тас мая кәннегер. Оның бұлана куыла көх арғағын үрдігерден. Ола ата сырға таққылақ, оның жа олықтағы анекдот күрдің, қараға таққан қалбы дегенден күрдің кәсетейлер балылар әбет. Жәтінен оның ұттан бәе маңны түгі білағым сиялар оқ бұны, маңны мен өтіппін білігенлерем. Мен енді бір жа бүгін олырыр қара нехелеген. Aha, bahılığa Darya Ivanovna Nazarova den. Kağıt sılgın bahılık tığını bu yıl? Men bu yıl 15 yılım. En beyen türü tuz karağında? Oh, men beyen talı talba tatta kıyabın. Ustatta den nelek bar. O, aldan rüsürdüger. Olanını men türü öbütüm, oskolanı biter bitim. Onu geroy iye oğutabın. Оны олағы ғыл алты соғатып. Таң бастан мен қаңаласқа ауын сылдақы үйрақпен бітірін бұн төңгілігі ананан үлелей тақсы бұдым. Нұтша қылағын ұшталынан, ашарыны қылағын. Ол кәнеттен ауын бір сылдақы ол қара бастың олығар. Дмитрий Михайлович Назаров ден, Адахуа Ньютығар республика рекордсменігар кәрген тақсы бұдым. Онына бүгін-бүгінгірділі қанна да бар баққан олыр бұн. Хелек бәйті тұғы ұратылағы үйді, тұғықтағы үйді бәтір олағы бірге маяны күтті олағы маңның тәң болан қалбыттырды. Отын бейін хелек бәт бұл сұрыққы кірбетінен, архив документтары кәді әлелерінен түгінші 637 ғылаққа анбастан сұрыққы кірбет. Оны бұл рақтағы атамана Иван Галкин бейге қарабыт Vayvodatın diye eteller ağa oğun bahalıgın bahalıgıttan yasak tutput. Cahak tutan bu 12 kihi tutput. Onu sorularından bu balatça bay kihi bittiyen eteller onu balatça ulaşan ağa oğun halayarı bittiyen. Öse kiyiz sana yakbir bit. Bıgılak bittin. Anlık aha. Kiyiz sana yakbir bit. Bu olhin bu balatça Кыынар соғыс кейбеттендер әтелілер. Оныттан үйенінер көпсейлерінен кені тұғындархан күтеуетеген, бәртқараген. Оныттан бұл Чаллайден тұғындархан олың қытары көн көрсі бүтінен туынан еті оқсатын туынан ең арасы үйенінер балылар. Аха, жоны тінді тоқтан ағыққа қаяндағыны тоқтан ағықта құрдық бұт, ол деді қына маяғатта бәт қараден бар. Әме әте құрдықча түгінгі күтет болар білі күйгін әме сұғыттан сылғылан құнуттан құмыенден құрдық, оның тұнжа білі күйгінен қанады баппатақ тен құрдық. Осының маяғатта бәт қара, оны бұ бәт қарын Бұ кенеге сұрияр бұтығар архивтің түрде қалбақ документы көрді әбіп бұт. Оны ол документтары көрдіңір бұтығар маяғатты бәртқара туынан бір дағына документы бұл батақ бұт. Хома ең. Олыңыр бей бәртқара бұт туынан хен балатша документтар балылар. Оларды кене жыңнақ олары ғыджіп кей? Жыңнақ кене олары ғыджіп кей? Тоғылыр көмағы документ бар болады. Оныптың ұсалдан жоны әргеті тұғырықтыры білбеттер, тұғырықтыры білелілер. Түгінен
Ona tuhken, miyakatın eriye hiç bittire. Ona kırdık bir hikaye bittuğuna nalog dokumanga bul batı bittin. Olgunun baran hikaye, aga uskutun bir tara. Ona bu bir hikaye usaldan John Hergede bir türlü tekbittin eriye hiç bittire. Karasire cagudayı diyen ki bar. Ol karasire cagudayı diyen bu miyakanlas uluhun John Sergetin baratın. Törüt tabitken atılı. Eline eri barıtın. Eline eri barıtın etelleri bir daha. Antıncı 93 yıllıkka bu menge uluğun, onunla elin hangalısı uluğun kolban, menge hangalısı uluğun tari bitleri. Onunla bir hige alaspıdın, bu maya den atta alaspıdılar, onunla çaran den sayılık bar edi. Ol çaran den sayılık bitigar maya kinin, menge hangalısı uluğun sanat erili bit orayon Kinin oğru kadiyenler, kolastanlar, ayak kolanın kıyanlar. Bu çarang sayılık, bu bilingi turar maya vehülege bolar. Onun maya holobur bu süsür basıl bütün ılavut diller gınama minantın arı sığa dihanı. Karavallana sığırır diyer kalbı. Karavallana onunla mayağa olur karacana bu kabarı sığırır diyer taksanlar. Onunla cevot tuttan, onunla saydan kiren barallar. Onunla bu Çareva Tatyana Fınasyem'na den beygi olsa gana 34 yıllığa selsevet bir silahsinden ülülü olur bud. Qara beygi ıtıkmanı toqpıt bar, halaya çıbıp bar, kene aqtıta bar. Onunla çöbaydı kurulaydır. Ege, bu beyan sırlar koruyor bu diye çarang sayılık umdu bu kupolu o gama min yakay dötemin bu çarang sayılık diye kara sirete onna bu maya tora sire çarang sayılık etegen onna olanna bu karalar ontan üyehe taksanlar karan hilege tuspa üyehe sirirdir kulağa otan üyesken barbutayen tırıttemi etan üyesken tutulan ulatan kengen teniyen barbuta den. Sırt doğar da sürüyün tığlırı ol kiyen alastan den. Anlıka. Kistelene arılan tağısta den. Bunun ne gülüle bir bağlı gəten durar. Qaytıq, bir yana ağaya xıllaq bolu oğayana hatır, süs xıllaq bolu eti bolu ağa deyden. Onun bu doğ... Tanarı jeti tutulu budıttan ılıqqa den. Eten durar. Onun bu tanarı jetin Kara nehirlerin baya ol çarang sayılıkka tutan turar. İki tığınçı da osu son iki hılak. Kenege gatıgar huru yer gittigar, ton oluqta kıra yöretekçileri gen nahal, bak bu manı ühüyenleri, yumbartın killeren turanlar, ce bir manlık tuhka tümükke ağalanlar, manı sağ sahından sağlam bir bittere üçöy bayı bitken gördüm. Onun tonca en Ocağın iki yiğit boğulan kelem barangın, bastan tınlı könleri ülele atağın eğindi. Ondan bu halal tötüverce kaydak kellin? Karış kolatır ülele bitim, on isil ülele bitim, onunla şkolağın ar profsoyuz etim. Onu... Peri yerce gor var. Onu da enlik kenet elder edi. Darivanımın en nehelikka takhanın ülele, o skolan yaxa kığırağa asten, bir gülülür kollegalarım, Açılır gibi Yakup Yakovlevich Filippov, Blintustuk treneri, onunla Boris Nikolayevich Ilyin, Epiterinlik, Qaydar Amanlık, Kiye Patsızınan Yeter Halın Halır de. İki tüyünce üs ılağı Uluz Jaltatıgır Jekergenin Oğay Mahadilin Halaya Çıtınan bar bütüm. Ona Vladimir Şipkitsin miyin, onunla ülağılan min kün bir günü verdilim aqtında bün keneğe. Sala Yerüle Araston bakmen gördük gün. Bot olunlu tiyemin 5 yıl ülele bitim. 2 tığınca 5 yıllağa. An bastan bu beyni salayını tuğuk kamigar, büyük kamigar eme bübarga turumudum. Onu barı oğa 2 yıl ülele ahtağıtlar. Onu talılı büt bağlıktan 2 kolağından kottur budum 2 tığınca 5 yıllağa. 2 yıl kolası radin salak bol bop büt. Onunan tötleri uluğum jaltı tırkilemin 8 yıl ülele amramın 2 tığınca 7 yıllağa tuğuk eme bübarga kıttarga hanamudum. Onun nakıttamın atın elbette olanın bayan bağlık bolan bugün bugün. Olatem bu karaka tuğerin oruç tahpin cehim bir onluk tolkuyum var bolladı. Onluk
Atın kehi ölülerden görür. Atın elektrik kayda kayda turalların. Onu atın elektrik oğulur bolğumda o boğa barar kürdük ete. Beygen elektrik biter. Ulaqan bolğumda oğuk kürdük ete. Onu körün kayda gire. Men kendilerden ben tügar oğruğumun sebepten talkuyga kelbedim. Onu samay tuğuk sürün sığılım den bu eder içat Beygin elek biter oluq suyaqtaq den. Anta kergenin? Kergenim bastan qaydar qiyen doyen tolkuy xayabıta antan. Eçek ülelen bir gül elek bit den anı borobalanan kördi. Ola taygen bilere ta qayar. Turattan anı kıyjan körörün antan jajin naqmanı borqal jını kettaqa qaydaq bolar evi tege bağlı gülete. Tün an bastan jahaltağa ülağa kelen barımın beyge Tuğuk putun deremine bir tuğlatan rastam öpüt. Deremine bir tuğlata tuğuk böğsak böğete. Hep de ona sıval kabut balatça kengnek taniyen kalbıt ete. Olin onu ja bu manı bir adaktivten ontan sağlan. Kayan dağını beyge deremine bir tas ötte ıras buluqtahten. Ona deremine bir at tarafı uqatı. Olin bu deremine bir der kayan dağını Bu xanlık deribine turarın biler atın John Kellagana bilir tahtin bu artık Maya diye hanır bulak kolor bil bed canlar onu ben bulak olin Maya horkota turar artık atın atların hori bu pıtı takara neyliğe yeni bir sübeyt dağıtım Valerika Kretovişi Sakaftiyen kini bulakana tohtiyen epide Kulubun ne olacak? Onun hel sadece terin hel bak öbürler ondanın avariyney anna barta u barta ağas kırıcık bir kahin onu manık sonda hijar etti kulub bitiye geldi bıstımlı. Hani öbür kaçın el bak olan bar bulakna cagus kulub tutut onna ondan ortubut kaçıgından tüh bağırın neylekler aras tuğu onu rokun söptiyen. Atın tutuları da kan söp. Doğru enterine onu rokun söyleyipten. Olin beyge tuğukta atıbıd. Kulubutun kıcı gavariyine bolan bir sılı bıha sabıldan turbuda. On tuybutun ılımbıd kötürenmed. Ütüye jalanan jağız kırakı kulub tuttuğup büt. Kene xolobur sıllağı tuğa Arıskuota, barıdın Arıskuota Üsağar mülüyen kürdük bolar ebip bollağına. Bilgin Arıskuota barı oğa 300'ten taqı deyince. Bol bıta. Bol bıta. Olihin eti balışça beyege üle biti gereme köme bol bıta. Onun bilgin Jolkan enten beyege ulusalar bütün sırdatı, horak ulusalar bütar bir damasına kıyan kirbet ete. Vada da tiybet, skoray damasına da tiybet, suhal köme. Olihin ulusalar bütün Örümünün, camaların, toleron, çetinlik üleleri ıtanmıd. Bilgin suallar bir deyistabı tutun arıydalar. Garfın Asiş Barisov tuğuk Blagosroy Sısılın bildirin inine bir inine ağı sılgı. Beyge nehelek biter, beye bit Blagosroy Sısılın bildirinmid. Nehelek bitiger, otutça gılgı, ciyeleri ger. Blagostroyu sağlayabilir. Toloru kaçılığını gelirdi. Onluk toloru kaçılığını. Tad sakalı O programı bütün üsül ile pipit. Onlar basit kılga otut. Kıl bollanı, kendiki hülbe, ondan oğul. Ondan bu Alma Sergen ben Naha Çügey programını dedi bir de. Sette bir hınnağ. Bu toloru kaçılığını cihar kirlerir. Bu lakın ette bir hınnağ kreditinin tuhanından. Oğlundan tuhanan bilgin bir yığa. Nihelek bir ondan ulaşanın ara. Tümün sana var. Toları kaçılığının gelirgir kirlerinin olur olur. Karaga üçcatılıq suyuan bağırır eti yemegen diyetin deyit. Aslında kuttan programmağında kurduk bulu diye onu. Onluk. Aha, onu bilgin tühü nehelenye ıntan qaskih olur oru yuttan ol en bağlıktığın enliger qaskih etey. Men iki tığınca Allah'a ülelik elerber tığınca tördün ki olur oru da beyni helek bitigir. Bilgin bu bilgi Sıl tümügünün tığınca 612 ki alırır. Ayıbı. Beyge, beyte tün 600'ten takı ki beyte bir kere derevine. Derevine ki hite cihaya. Evelinine. Aha. Kıra bol batak o sehin orta derevine ki hite.
Onlar kralar bağlılar. Anlık aha. Onlardan... Tan bir iki... Üyeler bittiğin... Eder etçet bir halık suyar. Onunla... Bir kimten dağını... Sirbitin köngümme büt. Döyakalarından üçüge ütüye can... Eder can oluq suydunlar... Elbaki olurdun diyen... Nehelek bir saydığıtıgar... Beylerin kılahtarın killeri canını elbi turdunlar diyen, neyle ekbiten atatar canlar diyen, olunluk sığallah bu soruk tağpıdı. Aha, tete, canın her gence hame bilgin ondan köstükken tuttar, engin eti, urutatolu koton engin onna boğulan turbut, ınırık pahay bırağallı büt, Allah'ıca, oluq neyle egin sağmay kilbeyer ki, nekiyer gele gınar kurduk, onuru olu ayıqa etin naha can mahtanlar bitti. Aha, tün... İki deyince 11 sıllağa Respublika Delegasiyatı Erkeremi tettiye bulamıdı. Hette bağlık bu ikiz bütün Rusya'dağı bağlıklar forumlarına Mordovya'a cevapıdı. Saransken Korakka. Onunla bu Mordovya'nı Nikolay Mirkuşkin açılır gağlayan olur arıdı. Naha borstoy ki oluz şüydü kapsir. Onu arayı ol Mordovya'a cın gördü büt bilgi. Doğuk. Barıta deneyimlerler olup sözcüğü tutup sağay hafız sana obyektar. Sosyalne obyektar, teşkolalar, desatlar, uyanlar. Onlar kultura kinlere, onlar doğuk. Nuşalay da Halidovi dvorets. Muz dvoretsden bolar dondan. Bu katokta. Dvorestar deneyimlere bağlar. Sport dvorestar. Sport dvorestar. Tegörük astolga yettim ben. Bu ayıkantan üf karşı olan gıt, bu ulaşan tutuların orası idiyen. Derim neler Onu bulana glava tuhken etti. Bu olus üçüge tığa istuvatın, minister istuvatın ihinen bu bir kelimlik sayınlarar, tığa serin bir kelimlik sayınlarar programma var diyen. Rusya'da da kayıtta olayını. Olanın en sana kvartal tutuğun bağırar bollağına. Etindeki oluq bir de tutanılığı konsep, ebeter nehelekler bir de abiyegi kömeskengin tutuğun konsepten. Onu bilgi bilbap bollağı bitti. Bu programma toğı bir hatı sahaydıgar ülülabat edeni ipip bar. Beni gittarı Bastağı Xomustağ bağlıqı hıderde bilgin Tığxay Sıtı Ministeri Aleksandr Atlasov toğıt edi. Bir nehelek biter üleli durar dedi. Bu solu nehin oğru olur obud bilgin sana kvartal bu üleli olur obud dedi. Onun öktömüne dedi. Bu sana sağlanına dedi. Onun sağayır gireme üleli nerere bittin. Doydu bar kalbiper Vladimir Kadara dostu üstünde. Umaya düştüm. Umaya düştüm. Ona doydu bar kalemin Vladimir Ilyich kalen planyorka kapsayete, onu tiyemin min kapsayetim, onu belge nehelek bitigar manlık tutuların ruhun bağırabın şkolanı, yetsatı. Bir kvartal. Aspar solu, sana kvartalı, ol sana kvartallı akpın, bir cüngahta kodanları bartın kötüre bit, onları bit diyen. Hep anıttan itichel bir ayıba kaçın da kantan buluğun neden itaqaybeta kaçın sanalar emeye bağlar da. 15 yıl gati barta belen boldı. 15 yıl gati resti bit. Killer betiler. Minister sığa. Rusiyaga. Hatta bu bastan Respublikana hağın boldı. Kayan ki asbap bit. 16 yıl gati resti bit. Kayan asbatı bit. Antan ca 17 yıl gati. Ca bu yıl girer neginden boldı. Aha. Ondan bile olaq kelili kebe turar jonlar hayıllar bolaydı. Bolqam tağlarlar. Aha. Ata osse onun inine 16 yılga bir Moskvaga komiski bar bu proyek bitin. Onun ol komiski bar bu biter bine ol Moskvadan toqtadan kibis bitere. Toqa. Otun abiyekke sumata nawlıqan den. Oskola oskola bu detsa pıt sumata. Hepte ana skola bir hatarca skolanı onu solu kildirengen anne hata bu putta Allah tötürü bara kaldı bu. En bula Allah bile sanan ki hüger erenengen Allah sama şüge inanın otturdan. En bana anlık bula diye anlık bara bağlı konduk kınar. Beyegi jol butugar Eme Semen Semenovich beyağa bir izamına ilgili yıllar bud burobna tuğuk butun bastaki proyek butun orar butur köme bul but keybit
Tıxaysıvıdın ministerin halbı açıdından gelbid. Onunca bağlısı kömülüs bu tuğukta den. Onunca şöyle baytık bile hamıhiyanı gıtırı ülelihen, hamıhiyağı bir dakastamıd. Bu manı hayanı da gilleri koyup doğa Rusya'a manlık proyektör kiriyakta bar buluqtaray den. Sonra şkola bu internet putgar kas bide hoska tuvalet vanna barigar bilik miske hengi amyonno ba prosturur butara haytaq mannik qosa ayan ordug na mannik toqti de bitara har har dendigit bu manda uyp qachi barar onun tuvaleti vanna opsayginin de bitara onu bi haytaq bu tostun atasportdan direktor olar kelenler direktordan bütün baranlar barını ocharattan turuqtaray bu qas qosayı tuvalet vanna bara kayan dediler. Onun oluq saydıktan edde bilegen. Onu tevistan bir hamıq tağpıd. Korattan ete ağıq boluq tağpıd. Den ınlık tuğtamı tırırsam bıd. Ol aspıdı. Rusya menser koyuqar tibip biter. Onu olu süsüge adil alayçıda bar. Kene dokumonları tutar. Onu kene olu neğe hıl men homoyan xorgutan barbıpın biler. Kıratık karak ulaq bolup da ye kanada. Olin onna karan baran men egin üydübin deyip de harazı. Men egin tuta karatta üydüydüm bilebin. De bu yılı me kallim de ha kallim deyip. Sol butun 4 kilometrede asfalt solu. Onna blok modulnay gazavay katilnay bütün. Onna desa bütün toğı mesela desa tekillerin kabistiler. Onna übü görün kabistiler. Onna de bu ona ısılaqa. Ona aska onna bu tehor 10 sette ona asılga den bolar 10 sette ona asılga 2 yıl eger tümüktenne şe bayta gulağa keller de bit ontan de dessa aşkola bu bapura turda ana romna no keller ar turdaq patana il tümen deputatlar kel bitire biye hatan o biye sanga kvartal butun köre Ana Peter Gogolev karım bana ne pide. O da bu tuh svayalara turalları diye bide. Bu şkola svayalara diye bitim. Ana bir mana şkola tuh puttiyen. Ana emye cemalı diye start diye bol tab. Hanık programma var diye ne ipitler ne paka hanık tab programma hoş diye bol bu da. Antan bu şey bayetik ulus putsalar tata. Bileyim. Oğlum, imigine stroygatır kapsiden te svaye tüherden, onna bege üyere haribit ministerstvata, bu tutu ministerstvata, bu kabarı öyönler, bu sahayda pravitelstva, Respublika öylük öyön, bu skolan tutu aqqaden, bu bir samay bastın lelek, bu xat çaqtan bu tepetnestek, bu da barıstva setteden bardi. Вот ол сеттелерге берен бейдер үптәхтер берем үптәхке туттын онтан аны атылганлар курдык ата государство атылганларын курдык оңрох оңоллар программа бар вот олынны программа келер якына деген олынын керемет мен Москвага барарытты бит аны Москвага Сельдёк Петровна Петрунина ген бар мен Ирина Анатольевна ген эти оскола тутуларын бартын жайыр кени боллагына Tuğtan respublika hat öyür ballağına işüge diyete, o kadar baran eğin gider Dagestan turar diyete, ondan sahide turagat o kadar iten Çeşniya turar diyen. Onun diye. Öson nugu çarat demiye bakar. Anlu gibi de. Anol ol otun bili belim abiyekter gosudarstva atılhara ol onu kaki serebit. Onda bu Dagestan kata uspeydan tupapın diye nakastanna. Onu ol übe kaçta bir hakeler bolla o gün ama Çeşniya bir gitten bu cihar emiye tutuğum bağırar. Ama iki ulaşım bağayı Respublika onu bu cihan durar bu übe kaçını. O gün baran bu bir gi Respublika bu salata da oluşuyduk kömüsken. Bu şkola bu ülağa kil bide. Onun cebili Respublika Erasmus nuktarıttan Sporka joğuldağ oğulur kelen internakı oğuluran eren. Öte kurduk üçüye barda toları kaçılığılağ, korattı barıda oğun huğulağ, sirge oskolağa diyeğe ürenen haydan da kallar bulla diyordu. Onluğa.
kostarugar hunan taranat. Anlıga. Ha çünkü. Ta koska barvoga ikili üstü ki olurur. Onun olurlar gerdane, üreneller gerdane, olus tabagasta. Arsiye tahmugar ülülevik kendi. Atın olsağına onluk barı qayın eti. Atın atı bir Respublikatı'nın qayısı vatın, ministerisi vata etin nolok küs köme bol buta. Kendiler bu programmağa xolabır xamayanı aspıt, pravilisi vat xamayatın aspıt nehelik bağlıktarın itce varallar eti kömüs kəhine. Onu Oğlunu bir iki tebistenge barsamıt, sürdüğün o putur bu put. Onun ton içi köstün turar tuhan ağalar bollar. Anlık bollar gadi bu. Olar bu cisatım, orobna, ol oskola bud, 16 yıl daha kirbe tahtan emmi yürebin. Onu kıpkara kı übü bir yakta ahtar edi. Hep, onun ton... Bilin kengini kongunu güşe baita oğuldu da barda tuğa bit. Yuhetten Ayıllı bud kurduk, buna canlı kurduk. Bitolin, emmi dana onu tüh dana, homay butu mihin bilgin. Onu kilbe tak bütün ösü yörür kurduk bu. Kasılla hati bastın bağlık diyen adı bıkkın iş? Bastın bağlık diyen adı eti, miyaka onluk bağlık adı diyen ingirildi betağa. Toha derimanlık uğruyular gandı farkı. Suruyu gattın, jurnalistler beylere dinlik atın Suriyalılar. Ben ki bastın boluk takken dostlar bulaydı. Anlık olatın. Ben bastan ne kuruyu bütler ise kıvıstı budum. Takım kalka takı budur tokunik atı atı gıtı idem min. Ben onu ol kıyımda kuram baram mınca ola onu gatı ıl bütti hana budu. Ondan bulanın ki bütün Respublika bağlıktara dayı hakelen verenlerleri yine bitti. Eti tügen kayda gatay. Beygi bulduğuna bu Sokon ötünen pravavoy salabıdıgar ülülehir agenstva lağıbıd. Respublika barıta, Respublika balıktara nehelektere süsten taqa nehelek kini ön ötünen biyet uarınan olur obdu. Onutun Piotr Vasilyevich Burtsov salayar. Bu agenstva terelili bita 10 yıldağ übülüyün beygi nehelek bitigir. Itabından epite onna olonna eyha nehlek balıktarın ağlamıt en opukun kördürü qaden onna da respublika tın respublikanskay dağını federalnay dağını programmalarga kirbit han ülelebit programmalarkın kördürür eden otan onnuk beyge tın akastama taqbit elbek bağlık kelen kelbetten yürbip büt elbek bir geldiler, doğatırlar, bolar bu da bir şey bulaydı. Onu bebeğe bütün kadar kapsetten, o bu da tastahan. Onun Piotr Vasilyevich katını mi mahtal. Ondan ol, ite en opukun tuha mıttar bilim bağlar da ola var ol. Dıha hesuvatın ministerisi, Narsiye kendi gittu ülele herigin. İçin bütün kvartalın tuttaran ılarga turur subut diyen kurduk. Ota kinler sağalan erdaktır edi. Ete ülete hege kördük etdi bir hıllağ bol batak. Proyek oğruğun, balatça hınnuk, ontıgın ekspertizatın ıtağın. Onun kırıta etinine hem bir üst sıl barıya kırıta. Ete programının olus elbek üleler baralar, aras kayısqalar dağ üleler. Ete okula bur, eder fermerde bolluğun, bu Eder yıllarga jet ututa da bolluğun, bağınalı çölügar tüheri de bolluğun, bu sana kultura obyektlerinde tutu bolluğun, bu sana kvartallarda oru bolluğun, jetindik barda oskollarda tutu bağlar. Tüsirin ger saydığını ağalar programı. Tüh kaysu atının jarıktanır, jommut künnete açan yerler. Orduk bu şöhünü görür, jomut sahran, sıldatıqlar biyağı, ösügin yıl kıyın görür, kıyıqpıt soğukten toxtuğullar. Onu tühü dağını kola bur toğuk. Jon şöhülerin atın kihi kürdür, sen bir açır. Onu şöhünü görür kihi bağlaq kihi ağıyaq. Olin dinine ulaqan bolğamda uğran bilin bu. Bir kanha çöy, kamağıya taksa adı bu da.
bu saz Людмила Валерьевна Николаева bu Москва'dan инвестордар алган bu тесирин сахасирин тетин сиригер кайтак сайнары койбуй кайтак тун котондор тутан эдер чаты манда килдер үлелет як койбуй ден сөйгүнү чугаты койбуй ден ол проектин бегин асаңар дебит тойтерген итинне bu bilgi benim tuha katayga bırakacağımın körbütüm. Küçük bir araba tesiravanı kotanları körbütüm. 12 tıynca söğütürer kotanı, kotanları hep de. Onunla oluq barıta barıta, ıraha, üçügeye, utaharal bəğe, bu taqsıbıt, kola bir ınaq, даже те сагынын барытын тухоңрол бир работкаланнар маңга иранлар атылы тураллар барты роботтор билелер маң халаттак жондор жылдар эпте олундук бияха болун себеби бу кинлер программаларга демит беги үйөрө көрдүбүз отчогуна эдер жон итин хастыктар эте бир саме калгабыт бу оглор бутун Atın ülletten teyide bit. Kanına bağırar bığılağ. Tı sirger beyge kılavur sebeske kem oğuları beyes klastan üle lağır gır hıccan kapısta oğuk oğulağa de. Men kılavur kapısta gül üle bitim, kortuk büyük üle üle bitim. Ondan... Oskola kire kırdılar. Ondan sayını bıha. Sayını bıha. Ondan oskola kirem birine mi kasır iki üstüne diyelim mi üle lira tüytik. Praktika hıcca bıta. Ot ot turi, ot ot da bıdım. Endik olihin. İti kırcık ol kemine oğuğa hılalak bulu. Ол кана бар кийлы бүкүн билбекин ого бат оглор кытар. Кими да анын кухаган гым мата кади. Анын кухаган гым олон кийти. Ол эн беги оглор бутугар этиндик бары болар дене ми бен бахан алахпын. О гынаман билген тугун. Нахал багыр де бийлиген гылат жылагын тиркен. Олус күчтө хадде бил турар. Күнгө түйөтөрө час үлөл яктактар. Онун үлөл якта ол түйөт час келет та хан онтон икки тер үлөл яктак. Икки тер сынын яктак деп өткөрдүк. Этинне Sokonular yara bollar demin ben ben bahana laktın. Onu ülaga yeter sokon. Bilgin kara üleni ülelir ki atın diginin bu oluqa beyt mesedin bulunar bollar diye bitti. Kanlık tületten tollu bat ki. Tollu bat. Tugara tok kuydan daha. Onluk. Tugara tok kuydur onluk. Kola ülem ülete de hoq bollağına onluk ülaga ülelabit ki sen bir tugara tavular. Bilgin nehilek bahlıktarın talığı hoqqa, jibu anabılınan boğuluqtağın enden kurduk, belitika barardı. İtinen beyen tuhtan sığınna ağın enne? Xanlık barar sana süren Qazbeddi kerehen bir dolgutar. Onunla qayda gara mannık bastan ılım appıd. Ondan je ılım appıdına ülelen baramıd, anantan teyek bitim bağır bappıd. Bu Beni salayını kir bitigerim ya onluk barete bastan. Bir yeme hem bir kördürür. Ol bir yeme kördürün tuğara sağını kirler yaka, manı şu onlardan topsarın bir yaka den etinten bu sana vardı bu hılağ cihandı bun. Kırın helektörge kolabır bu den çakçı ağa ustarın ikkadırgar otara tursu, kaydığı taqsarıttan bu barı Helektörde bu barın ormağa den sokuan barır bolan emes. Bir etkinden onluk, bir etkinden öğrenine bit, anı bu barıdırga, anı demokratiya bit, emsağalere en kurduk bolar. Sen o, en bolanın tonu kolkuduk sığınma har bolan gibi. Men kolkuduk sığınma har bolan. En süründen kimi katire nağanay? Otun, bir, nehelenine bir tere nebin. Tuhalı bir bu intelligensiyaga duu, bitirenlerge duu, bitir kaytağırmanlık duara göğtöğ canlar dağın duu. Otun, ütçak adı. Baralar gördürün evin. Beyegi bitirenler bit, onunla bu ütçatlar bit, benim üleli olur, oğlarım bu spesialistlerim.
Bu nehirliğim telin halayatçılara, bu bir bari bir kamandanın ölüydü. Bir kamanda bulamıdı, bu en ülen, bugün ületeyden kaydıs bapıdı. Ol hamayı çüge. Tığınca altta hüsten takka o, kihilek jekergenine kurduk bolağında. Onu kurduk. Ayuu, ondan beyen jekergen onunla ja, kaydara ütürülülen, kabırılan kalbattı. Balkom tuttun tuara tura. Ardıgar inik çiller, o kınama ütürülü bettir. Ütürülü bettir. Esimin bağır horoq ebeler dağır. Elbette senin tiyenlerden görürüm bolu. Yağınada. Beğe beye bir üs oğluğ bun. Ona 12 senin ağpın. 12? 12 senin ağpın. Yağırda, yağ. Ona o senlerden oluq. Körülerge, istelerge bardır, kıtıabın. Yediğit kaydak bararı? Töğe kalırının sakalıgı tabut. Olurum senlerim attara tabarıda sakalılar. Ona sakalı sanarallar. Sakalı kepsetebit. İki yenim nuçalı hangarar. Hep de iti 12'te. Kıralar bolu vette. Hep de onun attan barıt. On senim u sakalar. Töğe de varım çok. Töğe de hakkında nıkpıtçam olur bundan. Bastan turun bağlık. Beybetin doydutun jinnah tik taptıqtaq jonun sergetin taptıqtaq kinler atan bu oloqtara top sergar toq parsa dabılın kamnitin uran turun ilelixtaq oçonar ekini ülete tabıllar onna jonga sergiyaga ıtık tabılu basta bulular. Onu da bu hir tuhugar tuhare erde keskiller çok kuydarı erdetten bebeği davı pollana. En onu kurdu kolabır ki hikellan gibi. Tam bana gımmı ki hiyen, gımmı ki hiyen. Komay bud, kajda gara oluq umnu bat kajdara manda tuhtu biter hippete khanı gara tüganin bardu. Kihi komayar ardıgar John Üçügeyi Türkendi kumnalarıttan. Ütü hananı Türkendi kumnalarıttan. Kihi ondan ардыгар хомайор Дарья Ивановнан хачодик кепсет тибет билгенүтөн хакан жондугар бейен тохтентен биринчи мүктүргө этертуллах кыны Мадун Россия тесирдиреттен турарден мени апеттер тесирдере сайтар боллактарына тесирге олор жон олого тупсагай боллагана беге Россия бит жиң чакчы сайынна ген индикетин этяк биттяны Тесидигер олар жаңа барлар туайыкпын барабын. Сайдыны тулуру жаныры онна чеген чепдик тургу. Эникиге эреле дияк. Эникиге эреле. Онан тон тухпар талаячтан тутулуктак билген тон халаячы күстө ханалах болганын тон ол сир ол үрдүгөр алах болгана ол норот эми ол курдук эникитин көрөр болар ондон бүгүн биги салаячыны көрүстүбү тух көрдөбүт тагына көмүфү болар ырттагынан сыйгы болар тур турор стагынан туру көрөр ден курдугу беятын ологунан үлетине камнагынан көрдөрө хиджер кигине анан же колобур ылыкка онна кыжык тагыны тесире сайда туру көрө туруктун этеңге болуң келер берилерге көрсөк кадири